Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, pinaka edan Pesta Kesenian Bali kaping 44 warsa 2022 magenah ring kalangan Angsoka, kalaksanayang kriya loka antuk ngaryanin beruk. Indik narawakia pamargi inucap rauh saking sang sane nuenang usaha Yande Batok. Pinaka narawakia kriya loka kerajinan antuk ngaryanin beruk, I Gede Suryawan sane sapisanan pinaka sang sane nuenang usaha Yande Batok maosang, lakaran utama ring sajeroning ngaryanin kerajinan beruk inggih punika cangkokah sane sampun negepin prasarat mangda sampun kering tur maamplas, ukuran anut pabuat miwah muatang lakaran sambuk. Ring sajeroning ngaryanin beruk muatang makatah piranti anggen melud sambuk, pakutik, pangemplongan, motor penggerak, piranti anggen melah nyu miwah amplas, ngaryanin produk inucap kakawitin antuk nglekles nyu mangda sambuk sida kaicalang anut saking pabuat ngaryanin produk punika. Pangemplongan anggen melah tur sapisanan ngaryanin rupa katahnyane inggih punika beruk gantungan saha beruk duduk. Antuk ngalusang muatang makatah pahan, ngawit saking ngamplas makudang-kudang soroh sakadi amplas P24, amplas 150, tur pinih untat ngangge amplas 320. Risampun punika kalanturang antuk pangeboran saha prakitan beruk. Kami diundang sebagai narasumber dalam proses pembuatan bruk, ya, bruk, ya. Terus, di dalam kegiatan ini, kami akan sedikit memaparkan mengenai bagaimana cara-caranya membuat kerajinan batok kelapa itu secara umum dan khususnya untuk membuat beruk pada hari ini. Di samping itu juga kami akan mempraktekkan, ya, sekaligus mempraktekkan bagaimana cara pembuatan daripada beruk itu sendiri. Apa sih beruk itu sendiri? Biasanya beruk kalau seperti yang pernah saya dengar, ya, biasanya itu dimanfaatkan untuk mengisi air, ya, untuk membawa air dari tempat. Ring kala pungkuran, kaaptiang napi sane sampun katami olih para yowana sida kalestariang, utamanyane kawentenang beruk puniki. Tios punika taler kaaptiang mangda krama sida ngaryanin beruk, nglestariang tur nglimbakang beruk pinaka produk ekspor sane ngedautin manah wisatawan asing sakadi gelas minuman, genah ngwajikin tangan, teko miwah sane lianan. Saputra, Bali TV.